Эр бір халқының көстергічі бұл тіл, дин, медениеттір. Қырым-татар халқының медениетінің ең güzel сыраларынан бірісі бұл ер ве ойынлардыр. Бұл негізлеріні өзінде қаплап алған эфсаневи қайтарма ансамблідір. Ресми жеттен тақым 1939 сенесі, амма штиракчыларының сөзлеріне көре, тогерек өз тамырларыны 1936 сенесі Ақмежетте пейда олған қырым-татарларының ер ве ойын ансамблінен бағлы дейлер. Йыллар девамында тақым девлет статусына алып, екі шейір, яғни Ялта ве Ақмежет тақымлары қошылып, чалышқанлар. Йыллар кече женг башлана, соң әлбетте сүргінлік келе. Бұл аллар біздің медениетімізге пек тесір ете. 1957 сенесі мартның 12-сінде Өзбекстанда қайтарма аяты кене девам еттіріле. Бірінші саналаштырмаларны біздің женіктен евел истидатлы инсанларымыз Усейн Бакал, Энвер Алиев, Аким Джемилевлер қойғанлар. Sanat ustalarını sevmek gerek, saklamak gerek. Onların her vakit yolunu açmak gerek. Babam bir aytkan sözü var idi. Bir vakit Tatar oyununu birinden karıştırmanız. Bizim özümüzün dilberliğimiz var Tatar oyunda. Onu herkes oynayıp bulamaydı diyedi. Ben onu oynayacağını gördüm. Yaş ekende bir dilber oynayıydı. Onun terbiyesi, onu tutuşu sana da. Bana onu aytaydı. Karıştırmanız bir vakit. Tatar oyunu, şimdi ağırava kaytarmanı. Öyle nazik oynanız ki görünsün. Kızlarını, Rusayt'ta jensiyonuz, kadın oğanı, erkeklerini kartal oğanı görünsün diyedi babam. Кезлевге бір елға келген Ремзия ханым ансамбльге ве Қырым аятына өз истесіні бабасының негізі оларақ яш неслімізге 20-ден зияде елларны бағышлады. Шымды де қайтарма Эльмира Налбантова башлығында яш истидатларымызнен кене Қырым-татар халқының медениетіні дүнияға көстере. Сүргінлік вақтында аз олса да тіліміз, эдебиятымыз, нешриятымыз бір ерде тұрмады. Низами университетінде 1968 сенесі Қырым-татар бөлігі тешкіл етілді. О вақтлары чалышқан ожалар ана тілімізні сақламаға қызмет еттілер. Бүтін бұл алларны көрген инсанлардан бірісі Исмаил Ожадыр. Анда бірінші жыллары желп еттілер. Қырымда дерс берген адамларны Құртмоллаев, Мулина, олар Қырымда аспирантуралар бітіріп, Қырым-татаржа тілінен оғырашып, кандидат наук олдылар. Sonra bizim rahmetli Mehmet Hoca, Umerov, Basur Hoca Gafarov o vakitteydi. Filologiya fenleri kandidatı. Profesör Muzaffarov şu arada birkaç yıllar içinde. Aytacağım, bu adamlar başlagan ediler bu bölüknün işini. Ve her yıl 27 adam, 25 adam çeşit türlü talebe kabul olunaydı. Okuvunun devamı 5 yıl edi. 5 yıl devamında talebeler hem Kırım-tatarca dil edebiyat geçeydiler hem de Rusça dil edebiyat geçeydiler. Ve onların koluna 5 sene okugan son böyle bir diplomlar verileydi. Yani bu diplom hem Kırım-tatarca dil ve edebiyat vermege hak hem de Rusça dil ve edebiyat vermege hak. Халқымыз дигер юртта олса да, біздің мejmualarımızdan бірісі олған Ленин байрағы 1957 сенесі оқушыларны қуандырды. 1976 сенесі ise Yıldız журналы peyda ola. Dil meselesinde bekim evet ama materyal meselesinde anda çokusu böyle bir istihsal makaleleri yani pamukla bağlı, istihsalla bağlı, производство'yla bağlı böyle çokusu materyallar. Ve ödebi materyaller de basılaydı ama pek büyük kontrol altında. Көз өгіне кетіріңіз, Ленин байрағы 30 binге yakın tiraj. Haftada 3 kere çıkar. 30 binge yakın tiraj. Bugün de Голос Крыма 2,5. Yani Rusça. Kalganları azca. Milli medeniyetine, tiline, edebiyatına, tarihine bek avesliydi. Meraklangan talebeler mülkün edebiyattan tögereklerge katlamak tilden biz Divar gazetasını çıkaraydık.
Яш эдебиятчы деген газета, бір қач номерлер. Йылдыз мечмуасы, мечмуа оларақ йылда 2 номер чықайды. Сон 1980-ден башлап, йылда 6 номер башлады чықма. Редакция пейда oldu. Ama ebet bizim yazıcılar çoktan arz eteydiler böyle bir jurnal olsun деп. Yasak. Эр вакыт илхамга мухтач олган эдебиятшынаслар ватандан айрылып, өз ижадында оны акс ettirmege тырыша иделер. Evet millet olarak, bizler millet olarak milli duygu ana babadan aşlangan son şairler tabii ki bu ruhne yaşaydılar. Mümkün derecede onu izahat etmek için uğraşaydılar ama senzura vermeyedi. Yeşil sözün yazdırmaydılar. Mavi sözün yazdırmaydılar, anlaysın mı? Ta o derecede. Yani Kırım'ı andırgan şey olmasın, Kırım'ın adı olmasın, lafı olmasın. Böyle şekilde. Ama buna Şemizade'den alsak, onu bek meraklı bir şiiri var. Özbekistan balladası deyip koydu. Yani Kırım'ı hatırlatmak için bir sahrada saksavul öse, o saksavulunu yerinden alalar ve o ne kadar gül bahçalarga getirseler de o saksavul gene o kumluğunu arz ete çünkü onu vetanı o. Böyle bir obrazlı şekilde Kırım'ın adı geçmese de ama ruhu geçeydi. Ama ciddi alacak olsak evet Kırım'a kayıtkan son böyle bir Fecri Yakubov adına üniversitet açılgan son bunda bambaşka imkaniyetler, kafedralar, buna ilmi araştırma merkezi pek çok iş yapıla, pek çok kitap çıkarıla, bayağı da disertasyalar horçalandı. 30-40 disertasya horçalandı, ekpisini alacak olsa Kırım Tatar metodikası, tili metodikasından, edebiyatı metodikasından bilmem, tilden, edebiyattan hepsini koşsak. Halkımның тарихы 1000 yılını geçem. Böyle yurt, böyle halk iç telef olmaz. Bugün o vatanның suların içem. Bu suyunu içken çiçekler solmaz. Elbette aynı çiçekler biz yaş nesilimiz. Endi o'zimizning universitetimiz, fakultetlerimiz, sanatımız elbette rivajlana. Her bir şey o'zimizga bağlı.